Efrili bara frábær leikur. Mér langar fyrst að byrja að tala þriðja leikinn á þér. Bara veist, staðan 50-50 hálfleik og þú kemur inn í þriðja leikinn að 4-5 í þristum. Setur bara 4 þrista og í 5 tilraunum í þriðja leikinn. Hvað fékkst þér innlega í hálfleik? Við erum búin að ræða aðeins svona, við ræddum aðeins fyrir seinna hálfleikinn að við erum að koma alveg hríkalega illa út í þriðja leikinn. Bara trekk, sérstaklega heima þetta. Flatir, handlausir. Og við vissum svona að ef við myndum koma sterkir út þá myndi þetta, ætti þetta að vera svona hálfgert formsatri. Þetta er ekki verið ekki fyrir íliðinu, en svona ílið þessi svona margir einstaklingar en ekki í sterkt lið og það kom þannig að tæki bara fyrir okkur til þess að svona gera út úr leikinu. Við svona hleyftum alltaf í auðvitaðkörfur, lay-up, galmþristar og sem gaf þeim svona smá sjálfstraust til þess að vera í leiknum en við varstu bara að gera vel í að klára leikinu og vera ready og vonandi fyrir úrslitið kemur. Það vantaði eins og segir, það vantaði dálítið rothöggi hjá ykkur svona í seinni hálfleik. Er það eitthvað að ágera fyrir playoffs, menn þeir náttúrulega bara í playoffs núna allt önnur keppni í raun og veru. Skiptir það einhverju máli þá geti ekki verið að lifa liðum að skora 100 stig á okkur á heima þetta? Nei, og það er auðvitað eitthvað sem við kannski vantaði í vetur er að vera dálítið í vondum gauranum. Við erum of nice. Oft á tíu, leiðum liðum að hlaupa sín kerfi, hlaupa sínum staði en núna kemur það úrslagkeppninni og það þarf að vera smá nasty eins og Greg Popovich sagði. Við þurfum að vera leiðilegir líka, ekki bara flottur og skemmtilegir. Það er bara að kæla sér hlýðan í kvöld og svo bara búa sundur þau. Já, þetta verður heljarna veistla framundan. Það er hérna, við erum búin að lakka til alls í lengi fyrir þessa úrslagkeppninni og ég viðkenni það alveg, maður fann að telja niður þessi síðustu leiki bara klára allt deilt og byrja úrslitaleikinn. Þetta er langt mjög góðan sigur.